Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dapat kita menunaikan salat fardhu maghrib secara berjamaah. Seterusnya kita akan kembali menyambung pembacaan kitab Mukhtasar Asy-Syama'il Muhammadiyah, ringkasan Asy-Syama'il Muhammadiyah karya Al-Imam Abu Isa At-Tirmidzi. Yang mana kitab ini menghimpunkan hadis-hadis tentang kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kali yang terakhir kita masuk dalam bab yang kelima, bab ma jaa fi syaibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab pada menyatakan tentang uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah kita bacakan lebih kurang 4 hadis ataupun 5 hadis. Kita ulang sedikit sebagai pengulangan ataupun supaya kita murajaah, ingat semula. Hadis yang pertama dalam bab ini yang telah kita bacakan sebelum ini dari Anas bin Malik dari Qatadah. Kemudian dia pun berkata bahwa dia bertanya kepada Anas bin Malik, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mewarnakan dan menginaikan rambut baginda? Maka Anas pun berkata, baginda tidak pernah melakukannya. Hanya terdapat beberapa lembar uban sahaja di jambang tepi kiri dan kanan. Maksudnya ada uban di kiri dan kanan jambang sini di tepi. Namun Abu Bakar pernah mewarnakan rambutnya yang memutih menggunakan hinna. Hinna ni sejenis daun lah, ataupun daun inai, kita panggil inai. Ataupun dan khatam, yaitu sejenis tumbuhan yang juga digunakan untuk mewarnakan rambut sehingga menjadi kemerah-merahan. Kemudian hadis yang kedua pada bab kelima ini juga dari Anas bin Malik mengatakan bahwa aku tidak menemui uban di kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali terdapat 14 helai uban di sekitar kepala dan janggutnya. Kemudian hadis yang ke-31, hadis yang ketiga dalam bab ini dari Simak bin Harab berkata, dia mendengar bahwa Jabir bin Samurah ditanya tentang uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Jabir pun berkata, biasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila menyapu minyak ke rambut dan merapikannya, maka tidak kelihatan sedikit pun uban di kepala baginda. Sebaliknya jika baginda membiarkan sahaja tanpa meminyakinya, maka akan kelihatanlah sedikit lembar uban, beberapa helai sahaja uban yang putih yang berada di sekitar kepala baginda. Hadis riwayat Imam Muslim. Cuma maksudnya hadis ini semua ada dalam kitab Imam At-Tirmidzi ni. Kalau kita tidak sebut pun mungkin kita boleh kata riwayat Imam At-Tirmidzi, kerana beliau meriwayatkan atau menghimpunkan riwayat hadis ini di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Kemudian hadis yang keempat dari Abdullah bin Umar berkata, innama kana syaibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nahwan min 20 sya'ratan bayda.
ya, adalah sesungguhnya uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia lebih kurang 20 helai sahaja. Okey, kurang lebih 20 helai saja. Telah pun kita jelaskan sebelum ini bahwa menurut para ulama, kenapa ada hadis-hadis yang berbeza? Karena ianya mengikut perkiraan para sahabat yang melihat. Mereka tidak kira satu persatu, tapi mereka kira dari jauh. Mungkin mereka berdekatan, mereka lihat. Ada kalanya tidak kelihatan uban karena baginda meminyaki rambut baginda. Dia pakai minyak rambut Maka kita pun dalam rangka meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada eloknya kita minyakkan rambut supaya kelihatan lebih kemas. Nah, sebagaimana dalam hadis Jibril yang pernah kita ceritakan sebelum ini, Jibril datang dalam keadaan yang bersih, rambutnya hitam, bajunya putih bersih. Maksudnya ini tanda-tanda ataupun ini kaidah cara kita menuntut ilmu dalam keadaan bersih. Bukannya pergi menuntut ilmu dalam keadaan kusut masai. Maksudnya macam apa? Maksudnya dalam keadaan yang tidak elok. Bahkan saya pernah dengar ada ustaz yang dalam ceramahnya menceritakan, membacakan ada riwayat di mana guru kepada Imam Syafi'i yaitu Imam Malik, setiap kali hendak pergi ke Masjid Nabawi untuk mengajar, untuk memberikan ceramah, maka beliau akan mandi terlebih dahulu. Maksudnya menunjukkan betapa para ulama ini sangat menjaga kebersihan. Dan bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "At-tuhuru syatrul iman." Kesucian itu adalah sebahagian daripada iman ataupun merupakan syarat keimanan. Kalau hadis yang biasa kita dengar, an-nadhafatu minal iman. Cuma hadis itu ada kelemahan. Para ulama kata hadis itu dhaif. Namun maknanya sahih, selari dengan hadis yang sahih yang lain menyebut at-tuhuru syatrul iman. Lebih kurang juga maknanya. Okey. At-tuhur maksudnya kebersihan itu separuh daripada keimanan. Okey. Yang pasti uban dan janggut di kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah melebihi 20 helai. Baik. Kemudian kita masuk hadis yang ke-33. Kalau dalam versi bahasa Arab hadis yang ke-35. An Ibnu Abbasin qala, dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, qala Abu Bakar, berkata Abu Bakar, ya Rasulullah, qad shibta, qala syayyabatni hudun wal waqi'ah wal mursalat wa amma yatasaalun wa idza asy-syamsu kuwirat. Kata Abu Bakar, wahai Rasulullah, Tuhan telah pun berubah. Kata ya Rasulullah, qad shibta, engkau telah ada uban. Okey, maka Rasulullah pun bersabda, syayyabatni, telah menyebabkan aku beruban. Apa dia? Hudun, surah Hud, wal waqi'ah, surah al-waqi'ah, wal mursalat, surah al-mursalat, wa amma yatasaalun, surah amma yatasaalun, wa idza asy-syamsu kuwirat, dan surah at-takwir, surah asy-syamsu kuwirat. Okey, wa idza asy-syamsu kuwirat, surah at-takwir. Okay. Surah Hud, surah Waqi'ah, surah Al-Mursalat, surah An-Naba, dan surah At-Takwir. Ini telah menyebabkan baginda menjadi beruban. Nabi baca dalam keadaan faham apa yang Nabi baca. Maksudnya banyak berfikir. Macam kita pun ada juga yang profesor-profesor kan. Kadang-kadang muda lagi sudah beruban, banyak berfikir sehingga tumbuhlah uban. Ada juga yang kadang muda-muda lagi beruban, faktor genetik ataupun keturunan. Memang keturunannya berambut putih, rambut putih lah semua. Kan contohnya. Atau memang dari kecil lagi beruban. Macam saya sendiri, tidak silap saya, uban pernah saya jumpa paling awal darjah 6. Ada uban sudah. Jadi masa tingkatan semakin banyak lagi lah uban tu.
Ya, dulu kita cabut kan, cabut. Ternyata rupanya ada larangan. Rasulullah larang kita mencabut uban. Karena sesungguhnya uban itu kata Nabi akan bercahaya di akhirat nanti. Oke. Kenapa? Bila ada uban ini kita akan ingat pada kematian, ingat pada akhirat, menyebabkan kita kembali mengingati akhirat. Jangan kita lalai dengan dunia. Jangan kita rasa kita masih muda. Bila ada uban, tandanya kita sudah tua ataupun semakin berusia. Maka hendaklah perbanyakkan amal ibadah. Orang kata apa? Rumah kata pergi, bubur kata mari, ya gitulah lebih kurang. Oke? Maksudnya itu akan mengingatkan kita. Bahkan Rasulullah kata tadi bercahaya, maksudnya itu kelebihan, keutamaan. Sehingga karena hadis itu maka para ulama mengatakan paling kurang pun makruh lah mencabut uban ini, ataupun sebagian ulama kata haram, mengambil zahir dari hadis Nabi menyatakan bahwa jangan dicabut uban tersebut. Oke? Yang boleh apa? Inai. Inai boleh berdasarkan perbuatan Rasulullah. Kita letak inai. Adapun inai warna hitam maka khilaf di kalangan ulama. Sebagian ulama membolehkan sekiranya orang itu masih muda. Kalau masih muda bolehlah inai warna hitam. Kalau sekiranya dia bukan orang yang muda, tapi dia mau pakai hitam juga, maka tidak boleh. Ataupun jatuh kepada hukum makruh lah, hilanglah pahala dia, rugi. Tapi kalau dia meninggalkan perbuatan inai warna hitam, dari dia akan dapat pahala karena membiarkan ubannya. Kalau kita kasih inai warna perang tadi itu, maka akan kelihatan warna perang menunjukkan bahwa dia ada uban. Tapi kalau tidak ada uban, kita mau inainya suka-suka hati. Kan? Ada juga orang mau supaya nampak lawa dan sebagainya. Wallahu a'lam lah, tahu. Kan? Tapi sebaiknya tidak perlulah di inai kecuali sekiranya kita ada uban. Oke? Oh, habis. Kita selesai dalam bab berkenaan uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ringkasan huraiannya. Hal ini terjadi karena Rasulullah berasa sangat risau dan tidak tenteram apabila mentadabbur surah-surah tersebut. Surah apa tadi? Surah Hud, surah Waqiah, surah Mursalat, surah Amma Yatasaalun, dan surah Asy-Syamsu Kuwirat, surah At-Takwir. Maksudnya dalam surah-surah ini banyak menceritakan tentang ancaman Allah Subhanahu wa taala, tentang hari kiamat, tentang azab dan seterusnya. Itu menyebabkan Rasulullah semakin tua dan beruban karena memikirkan nasib umatnya. Rasulullah ini bukan pikir tentang dirinya, tapi Rasulullah banyak mengingat tentang umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, kita masuk dalam bab yang keenam. Babu ma jaa fi khidabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu ma jaa fi khidabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab tentang khidab, maksudnya mewarnakan rambut. Oke, dia masih ada kaitannya dengan bab yang sebelumnya. Oke, hadis yang ke-34 dari Abi Rimthah, ya, atau Abu Rimthah. An Abi Rimthah qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a banin li. Faqala ibnuka hadha? Faqultu na'am. Ashhadu bihi. Qala la yajni 'alayka wa la tajni 'alayhi. Qala wa ra'aytu ash-shayba ahmara. Okay? Dari Abu Rimthah berkata, aku bersama anakku telah pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bertanya, adakah ini anak engkau? Aku pun menjawab, ya. Aku bersaksi dengan sebenar-benarnya ini adalah anak aku. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Pembalasan azab terhadap dosanya tidak akan terbeban ke atasmu. Begitu juga azab terhadap dosamu tidak akan terbeban ke atasnya. Abu Rimthah berkata, pada masa itu aku melihat sebahagian rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berwarna perang. Asyaibah ahmara. Ahmara ini merah lah, maksudnya perang lah. Merah. Kalau bahasa Melayunya perang lah kan. Ya, kalau bahasa Arab disebut ahmar. Ahmar ini lebih kurang merah. Huraian ringkas. Sebelum kedatangan Islam, amalan menebus dosa atau memindahkan kesalahan kepada orang lain itu boleh dilakukan. Nah, hal ini menyebabkan Abu Rimthah datang menemui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk baginda menjadi saksi, lalu baginda memberitahu bahwa seseorang tidak akan terbeban dengan kesalahan orang lain, sama ada anak dengan bapa atau dengan orang lain. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah pun menghapuskan amalan jahiliyah seperti itu. Dikata la yajni alaika wa la tajni alaihi. Engkau tidak menanggung dosanya, dia pun tidak menanggung dosa engkau. Dikata kata Nabi, pembalasan azab terhadap dosanya tidak akan terbeban ke atasmu. Kalau anak dia berdosa, bapaknya tidak akan tanggung dosa. Begitu juga kalau azab dosa itu dikenakan pada bapaknya, maka anaknya tidak akan menanggung. Kalau dibaca dalam kitab Bible sebenarnya banyak ayat-ayat begini. Yang dikata bapak tidak menanggung dosa anak, anak tidak menanggung dosa bapak. Itu dalam kitab Bible. Tapi yang peliknya, apabila pergi kepada perjanjian baru, kan? Perjanjian baru ini maksud kitab Injil lah. Orang-orang Kristen dia berkeyakinan bahwa dosa Nabi Adam itu diwarisi. Dia bawa satu fahaman daripada etis lah sebenarnya. Ada yang mengatakan wallahu alam lah, dikajilah bagi orang yang mengkaji. Dia kata itu datangnya daripada Paulus. Paulus yang memasukkan, sebab dalam perjanjian baru nih, dalam kitab Bible ini dia ada banyak surah yang betul-betul pure daripada anak murid Nabi Isa. Ada 4 saja tuh yang nama-nama murid utama dia itu. Apa namanya itu? Markus, Matius, apalagi Yohanes kan? Apalagi satu, saya pun lupa sudah. Ada 4 tuh. Dia punya kitab yang itu sepakat orang-orang Kristen dia betul-betul. Itu pun ada juga khilaf lah. Sebahagian mazhab mereka ada yang kata ada yang ditambah, ada yang ditolak, ada yang dikurang juga di dalamnya. Adapun selebihnya, lebih dari, kalau tidak silap saya, ada belasan surah. Semuanya ditulis oleh Paulus. Paulus ini siapa? Paulus ini dia masa zaman Nabi Isa, atau nama sebelum dia beriman kepada Nabi Isa, kononnya namanya Saulus. Jadi dia ini masa Nabi Isa ada, dia lawan Nabi Isa, ejek Nabi Isa, memang menentang lah, kan? Sampailah Nabi Isa disalib menurut orang Kristen lah. Adapun kita menurut umat Islam, Nabi Isa tidak disalib tapi digantikan dengan orang lain. Nabi Isa diangkat ke langit, diangkat di sisi Allah. Jadi setelah pengangkatan Nabi Isa, kalau menurut Kristen setelah disalib, tapi sama juga lah, orang Kristen paham setelah disalib lalu dikebumikan 3 hari, kemudian dibuka makamnya, hilang, maksudnya jenazahnya ataupun Nabi Isa itu hidup semula setelah 3 hari dan diangkat ke langit. Jadi masih sama juga pahaman kita sama orang Kristen bahwa Nabi Isa diangkat ke langit. Jadi setelah berapa lama kemudian setelah itu barulah kononnya si Saulus ini dia bertemu dengan Nabi Isa. Nabi Isa turun balik, jumpa dia, lalu pilih dia sebagai wakil dia. Kononnya gitulah. Akhirnya dia pun mulalah berdakwah dan dinamakannya, namanya setelah itu Paulus. Dan dia banyak menulis surah ataupun surat, kan? Padahal
dia tidak termasuk 12 murid utama Nabi Isa. Nabi Isa ada 12 orang anak muridnya, Hawari dia. Tapi dalam 12 itu tidak termasuk pun Paulus. Jadi 12 orang murid utama ini mereka tidak pernah keluar berdakwah menyampaikan ajaran Nabi Isa di luar kepada Bani Israel. Selain Bani Israel mereka tidak akan sampaikan. Mereka hanya sampaikan ajaran Nabi Isa kepada Bani Israel saja. Dan itu memang termaktub dalam kitab Bible juga, kan? Kata Nabi Isa, aku diutus kepada domba-domba yang sesat dari kalangan Bani Israel. Itu memang ada dalam Bible. Okay? Begitu juga ada ayat-ayat yang Nabi Isa larang murid-muridnya, jangan engkau pergi kepada selain Bani Israel, keluar dari kawasan yang bukan Bani Israel, dilarang. Namun Paulus ni dia buat satu kelainan. Dia buat konon-kononnya dia diutus oleh Nabi Isa untuk menyuruh kepada selain Bani Israel. Jadilah Kristen yang ada pada hari ini mereka universal. Yang bukan Bani Israel pun boleh beriman dengan ajaran Nabi Isa, tapi dengan ditopok tambah dengan beberapa perubahan. Antaranya yang kita katakan tadi, Nabi Isa tidak disalib, diganti dengan orang lain. Kemudian apalagi mereka menganggap Nabi Isa itu anak Tuhan, kan? Pas sebahagian dari Trinity. Kemudian apalagi yang tadi tentang dosa warisan. Kononnya bahwa Nabi Adam memakan buah larangan, kan, buah huldi. Kalau orang Kristen kata buah apple. Buah apple. Jadi disebabkan dosa Nabi Adam, maka seluruh keturunan Nabi Adam menanggung dosa. Jadi macam mana mau hapuskan dosa tersebut? Kan? Maka datanglah ajaran yang kononnya mesti ada manusia yang suci dari dosa menebus kesalahan tersebut. Jadi dengan mengorbankan dirinya. Oke? Jadi datanglah, kononnya Nabi Isa itu dianggap sebagai Tuhan, sebab hanya Tuhan saja yang tidak ada dosa. Begitu. Kan? Padahal kalau kita umat Islam, bagi kita para nabi, mereka juga tidak berdosa. Dosa mereka telah pun diampunkan. Tapi itu tidak mengangkat mereka menjadi Tuhan. Mereka hanya nabi. Oke? Baik. Jadi secara ringkasnya begitu. Islam datang sama menghapuskan. Bukan Islam saya sebenarnya. Ajaran ini datang juga dari ahli kitab, sama saja, kecuali orang Arab mungkin. Sebab orang Arab ini mungkin sebahagiannya ada yang mungkin beralih, mungkin daripada etis ataupun mereka menyembah berhala, dan ada fahaman jahiliyah dahulu yang mana kalau berdosa mesti tebus kesalahan. Siapa yang kena tebus? Kau punya anak, contohnya. Seperti apa yang dilakukan oleh siapa? Abdul Muttalib, kalau tidak silap saya. Dia pernah ingin menyembelih. Ini ada kisahnya. Wallahu a'lam, saya pasti mungkin ada perbahasan di kalangan para ulama hadis. Ada yang kata sahih hadisnya, ada yang kata derajatnya lemah. Diceritakan bahwa Abdul Muttalib ini datuk Rasulullah SAW. Dia pernah dia bernazar untuk salah seorang dari anaknya akan dikorbankan. Jadi dia mau buat macam kisah Nabi apa? Nabi Ismail. Kisahnya begitulah. Akhirnya dia undi, cabut undi, yang keluar undi anaknya, yakni anak kesayangannya, yaitu Abdullah, bapak kepada Nabi Muhammad. Ringkas cerita, setelah didesak, disuruh supaya jangan lakukan, akhirnya dia pun akur dan dia gantikan tebusan itu dengan 100 ekor unta. Maka yang disembelih 100 ekor unta lah untuk menebus nazarnya yang tidak jadi. Begitulah. Jadi tiada sedikit-sedikitlah membawa kepada ajaran-ajaran jahiliyah terdahulu. Jadi Rasulullah kata bahwa
dosa bapa tidak ditanggung oleh anak, dosa anak juga tidak ditanggung oleh bapa. Dan ini ajaran semua sepakat daripada ahli kitab juga mengikutinya. Okey? Yahudi pun mengikutinya. Namun mungkin ada perubahan-perubahan yang mereka lebih mengetahui. Okey. Hadis yang ke-35. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, "Ra'aitu sya'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam makhduban." Okay. Aku melihat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewarnakan rambut baginda dengan warna merah. Okay. Baginda mewarnakan makhdub. Biasanya inai yang berwarna warna merah. Okay. Anas bin Malik mengatakan, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewarnakan rambut baginda. Artinya boleh kita mewarnakan, tapi bukan dye. Bukan dye, yaitu inai. Okey, inai yang boleh. Zaman Rasulullah dulu dia hanya ada pewarna daripada ada dua tadi, henna dan juga satu lagi mana tadi? Satu henna, yang kedua katam. Dua itulah jenis daun, sejenis daun yang digunakan pada zaman dulu. Bahkan sampai sekarang henna itu digunakan. Bahkan henna terjemahannya pun inai. Hampir sama bunyi dia. Okey. Hadis yang ke-36, Abdullah bin Muhammad bin Uqail. Okey. Abdullah bin Muhammad bin Uqail berkata, "Ra'aitu sya'ra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda Anas bin Malik makhduban." Lebih kurang sama juga. Adalah aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada pada sisi Anas bin Malik. Hadis sebelumnya tadi Anas bin Malik. Okay? Abdullah bin Muhammad bin Uqail pula kata dia lihat Rasulullah dengan Anas bin Malik. Ketika itu Rasulullah menginaikan rambutnya, mewarnakan rambutnya. Jadi kuatlah hadis ini adalah hadis yang kuat, hadis yang sahih. Okey, ataupun hasan. Dalam mungkin perawinya ada kelemahan, tapi dia menjadi kuat karena ada hadis yang sebelumnya yang lebih kuat lagi, hadis Anas bin Malik. Okey. Aku melihat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada pada Anas bin Malik makhdud. Okey, aku telah melihat rambut Rasulullah yang ada pada Anas bin Malik makhdud yang diwarnai dengan inai. Okey, ada perbezaan di kalangan ulama tentang hadis yang sahih sama ada Nabi mewarna atau tidak mewarnakan rambutnya. Okey, terdapat riwayat yang lain yang menyatakan bahwa warna yang ada pada rambut Rasulullah adalah merupakan kesan obat yang digunakan oleh baginda. Ini ada pembahasan lah, tapi yang jelas dalam hadis yang sahih bahwa Rasulullah mewarnakan rambut baginda, maksudnya dengan inai. Maka menginaikan rambut hukumnya harus boleh. Okey? Dan itu mungkin kebiasaan orang Arab dahulu. Rasulullah juga melakukannya. Kita melakukannya, Rasulullah tidak ada memerintahkan hendaklah kamu menginaikan, tidak. Menunjukkan bahwa ini perbuatan ini harus. Kalau kita buat dan niat kita mengikuti Rasulullah, mudah-mudahan kita memperoleh pahala. Demikian juga mungkin dari sudut pakaian, berserban, kalau kita niat mengikuti perbuatan Rasulullah, maka insyaAllah kita akan dapat pahala. Okay? Tapi kalau kita kata itu sunnah yang mesti kita ikuti, seolah-olah wajib, maka salahlah. Kerana Abu Jahal pun pakai jubah, pakai serban, kan? Kerana itu memang pemakaian orang Arab. Jadi kita jangan salah ataupun menuduh sebagian orang yang kadang ada yang tidak pakai jenis yang mungkin jarang pakai serban atau jarang pakai kopiah, kan? Dia free hair, nampak rambut saja, kan, handsome. Padahal ada kalanya Rasulullah SAW juga membuka kopiahnya ataupun serban. Ada kalanya kan sebagaimana hadis yang kita bacakan sebelum ini, para sahabat menjelaskan bahwa rambut Rasulullah itu ada kalanya disisir ke belakang, ada kalanya belah tengah, bahkan ada yang bahagi 4. Macam mana pun wallahu alam. Ada yang kata ditocang lah, kan, dibahagi 4.
Mungkin sini depan, sini, lepas tu belakang, bagi belakang. Jadi dia jadi 4 sini. Itu style dulu. Kalau gambaran sebagian orang ada gambar kalau kita terus di internet tu bagaimana rambut Rasulullah dibagi 4, dia bagi 4 kemudian ada tocang. Wallahu alam lah tocang tu dari mana dapat saya pun belum jumpa lagi lah dia punya riwayatnya, tapi digambarkan sedemikian. Wallahu alam. Okey. Hadis yang bab yang baru. Kita masuk bab yang ke-7, bab ma ja'a fi kuhli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab pada menyatakan tentang celak mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Celak. Hadis yang ke-37 dari Ikrimah, okay? Dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iktahilu bil ithmit fa innahu yajlul basar wa yunbitu asy-sya'r." Wa za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukhulatun yaktahilu minha. Okay? Kata Nabi, "Iktahilu bil ithmit." Gunakanlah celak mata jenis ithmit. Macam ismit ulama raja. Okay? Sejenislah. Ithmit ni adalah merupakan satu nama bagi celak yang berwarna hitam, kemerah-merahan, hitam kemerah-merahan. Namun ini juga perlu kepada nasihat doktor jika ianya sesuai untuk dipakai atau tidak. Okay? Maksudnya celak ni tengok keadaan lah. Sebagian doktor mungkin dia mungkin boleh cadangkan kita sesuai atau tidak, sebab kadang-kadang ada yang kulit orang tu sesuai atau tidak. Kan ada juga celak yang jadi pedih mata kan. Jadi kita kena sesuaikan. Jadi kata Nabi, iktahilu bil ithmit, gunakanlah celak mata sejenis ismit pada mata kamu, fa innahu yajlul basar, kerana ianya boleh menguatkan penglihatan, wa yunbitu sya'ar, dan menggalakkan pertumbuhan bulu mata. Maksudnya bulu mata semakin baiklah tumbuh. Orang Arab tu, orang Arab ni banyak suka bercelak kan, dia pakai jadi hitam matanya, nampak lebih elok lah dari segi kesihatan, bagus untuk mata, dan bulu-bulu yang ada di sekitar mata juga akan, pokoknya dia akan tumbuh lebih baik lagi. Kata Ibnu Abbas, dia mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sekotak celak mata yang digunakan pada waktu malam. Okey, hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Okey. Jadi kata Ibnu Abbas bahawa Rasulullah ni dia ada banyak celak lah. Ada satu kotak. Yang mana biasanya Rasulullah guna pada waktu malam. Jadi dipakai untuk tidur kan. Okay, kalau kita mau pakai kan. Bahkan dalam ni pun Nabi perintahkan kalau mau guna celak, gunakan celak sejenis ithmit. Okay, wallah alam lah, ada jual atau tidak saya tidak pasti. Celak jenis ithmit ni. Hadis yang seterusnya dari Jabir. Okay, an Jabir berkata, "Alaikum bil ithmit 'inda an-naum." Kata Jabir, hendaklah kamu, lazimilah kamu dengan ithmit ketika mana hendak tidur. Hendaklah kamu memakai celak sejenis ithmit ketika mana hendak tidur. Fa innahu yajlul basar wa yunbitu sya'ar. Lebih kurang hadis dengan hadis sebelumnya dari Abdullah bin Abbas. Okey. Kata Jabir, kalau kita mau tidur, pakailah celak mata jenis ithmit. Okey, hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Kemudian satu lagi dari Abdullah bin Abbas berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna khaira akhalikumul ithmit yajlul basar wa yunbitu sya'ar." Ithmit adalah merupakan jenis celak yang paling baik kerana ia boleh menguatkan penglihatan serta melebatkan bulu mata. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Jadi secara ringkasnya ini adalah hadis berkenaan celak. Okey. Dia tidak banyak hadisnya pun berulang-ulang sahaja menceritakan tentang
bahwa kalau kita hendak memakai celak cari sejenis ismit. Kalau di kedai mungkin tanya, ada kan celak ismit tanya. Ada kan tidak? Wallahu alam. Saya pun tidak pernah tanya. Nanti kita tanya. Oke? Bab yang seterusnya yang ke-8. Masih ada masa lagi 10 menit. Bab ma jaa fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Libas ni pakaian. Bab tentang pakaian Rasulullah. An Ummi Salamah qalat, daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, kana ahabbu thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu al-qamis, al-qamis. Antara pakaian yang paling disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah al-qamis. Qamis itu apa? Kalau orang Arab kata gamis, kan? Gamis. Ini sejenis baju dia di atas lutut. Dia di atas lutut tapi di bawah pinggang, panjang sekali lah. Maksudnya baju kemeja tu dia qamis juga, kan? Dia jangan di bawah lutut. Kalau bawah lutut mungkin sudah jadi jubah, sudah bukan lagi gamis. Gamis ni ataupun qamis, dia labu. Kita tengok dulu, ada dia punya penjelasan huraian. Qamis adalah merupakan baju jubah yang mirip seperti kurta. Betul lah. Kurta ni mana? Di sekitar lutut. Ataupun di atas lutut. Ianya merupakan baju yang berlengan yang sampai ke pergelangan tangan serta berkola. Ada kola. Ada kola. Ni kola lah ni, tambahan. Okay? Ukuran panjangnya adalah sampai ke tengah betis. Artinya bawah sedikit daripada lutut. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka memakai qamis adalah kerana seluruh tubuh baginda dapat ditutupi dengan sempurna, sedangkan kain sarung dan juga baju biasa tidak dapat memenuhi tujuan tersebut. Kalau baju biasa kena pakai kain lagi lah. Kalau qamis ni ataupun lebih kurang jubah yang singkat, pendek sedikit, bawah lutut sedikit ataupun separuh daripada betis, kan? Maka kalau separuh daripada betis di bawah daripada lutut, kalau tiada kain pun masih menutupi aurat. Ditambah lagi dengan kain, maka akan lebih sempurna penutupan aurat ataupun pakaian tersebutlah. Juga merupakan sunnah yang mulia apabila seseorang lelaki memakai apa saja pakaian yang tidak melebihi kedua-dua buku lalinya, kerana ada riwayat menyatakan tentang larangannya. Dari segi pakaian lelaki lah, ini khas untuk lelaki, khusus untuk lelaki, maka disunnahkan kita memakai pakaian yang tidak melebihi buku lali. Kalau pakai jubah tu, jangan jubah tu sampai menyapu lantai. Ada larangan. Sebagian ulama kata haram hukumnya, mungkin ada yang kata makruh lah, tapi yang jelas haram, lebih dekat kepada haram. Kenapa? Sebab kata Nabi, ma asfala minal ka'baini minal izari fa finnar. Apa-apa yang melebihi di bawah buku lali daripada pakaian, minal izari, izari pakaian, baju, fa finnar, maka ianya terletak di api neraka. Maksudnya akan disiksa disebabkan pakaian kita lebih dari bawah buku lali. Jadi kalau jubah itu kena angkat sedikit. Di atas separuh betis itu adalah yang paling molek lah, cantik. Sesuai dengan sunnah Nabi yang sering ataupun suka memakai qamis. Qamis. Tapi ada juga kata qamis ni dia baju kemeja pun qamis juga. Kalau dalam bahasa Arab, kita belajar bahasa Arab, qamisun itu maksudnya baju kemeja. Cuma yang dimaksudkan dalam hadis ini seperti yang Rasulullah pakai. Dia berlengan panjang, kemudian dia separuh daripada betis. Jadi macam mana kalau orang pakai seluar? Kalau seluarnya di bawah buku lali, kan? Jadi ada ulama yang kata yang eloknya sebaiknya adalah kita potong kain tersebut sehingga dia berada di atas
buku lali lah. Namun sekiranya kita tidak mampu lagi dan kita telah berusaha, tentunya kita lipat sedikit, angkat sedikit daripada atas buku lali, maka boleh, tidak masalah. Sebagaimana perbuatan, tidak silap saya, Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar ini dia pernah pakai dalam hadis Riyadhus Shalihin menyatakan Abu Bakar ini dia pakai seluar yang mana seluarnya melebihi buku lali, tapi dia berusaha angkat dan dia jatuh, angkat jatuh, lalu Rasulullah pun kata tidak mengapa, menunjukkan bahwa setelah kita berusaha mengikuti sunnah Nabi SAW, di mana Nabi memerintahkan supaya kita angkat pakaian itu jangan di bawah buku lali. Dalam satu hadis ini yang menakjubkan, Sayyidina Umar sebelum wafat Sayyidina Umar, ini kisah dalam hadis yang sahih, tidak sesuai riwayat Imam Al-Bukhari juga. Sayyidina Umar setelah dibunuh kan, dia ditikam oleh Abu Lu'lu'ah. Setelah dia ditikam oleh Abu Lu'lu'ah, baru dia sedar semula, dia minta ambil wudu, ambilkan air untuk dia ambil wudu, dia belum sembahyang subuh. Kan? Ditanyalah siapa yang bunuh dia tadi? Orang Majusi, Abu Lu'lu'ah. Maka dia pun bersyukur. Dia risau, bimbang kalau yang membunuhnya adalah orang Islam. Ternyata orang Majusi. Lalu terserempak, berdekatan dengan Sayyidina Umar ni seorang lelaki yang pakaiannya lebih dari buku lali. Sempat lagi sebelum dia salat, dia kata, wahai lelaki, wallahu alam, ingatlah nama dia. Bila dia panggil lelaki tersebut, mari ke sini, angkatlah pakaian kamu kerana sungguhnya itu lebih baik bagi kamu. Sempat lagi nasihat, angkat pakaian, maksudnya seluarnya tu melebihi buku lali, disuruh supaya angkat. Itu adalah sunnah. Cumanya kalau tren hari ini mungkin kali janggal sedikit. Kalau zaman Michael Jackson dulu tu memang betul atas buku lali, betul tak tidak? Memang itu fashion zaman tu. Zaman sekarang memang fashionnya bawa buku lali. Ada juga ulama kata bawa sedikit dari buku lali asalkan tidak melebihi, mungkin itu masih diberi kemaafan lah. Jangan sampai menyapu lantai tu lah. Ilah keharaman dia yang saya ingat antaranya kenapa? Sebab zaman dulu-dulu para orang-orang yang suka melabuhkan baju di bawah buku lali ini adalah raja-raja. Kerana mereka ni orang kaya, mereka boleh memanjangkan pakaian, kan? Semakin panjang pakaiannya, semakin mahallah pakaiannya. Dia ada tanda-tanda membazirlah, pemborosan. Maka Islam tidak suka begitu. Maka Islam menggalakkan kita supaya jangan berlebih. Kita hendak juga pakai. Kalau sampai kan ada lagi orang dulu yang jalan, lepas tu dia punya jubahnya tu menyapu lantai. Itu lagi tu tujuannya apa? Untuk bermegah-megah. Bahkan Islam larang. Ada hadis yang lain menyatakan kita dilarang memakai pakaian syuhrah. Syuhrah ni pakaian baju untuk bermegah-megah, terkenal. Mungkin baju ni baju bila orang nampak siapa, ni hebat, baju ni orang-orang kaya contohnya. Maka itu Nabi larang. Nabi tidak suruh kita pakai begitu. Dilarang memakai dengan pakaian syuhrah, pakaian orang-orang yang terkenal. Nabi tidak suruh. Okey. Jadi hadis mana kita ni? Habis kita baca hadis dari Asma bin Zaid. Asma bin Zaid qalat kana kummu qamisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa rusghi. Okey, adalah lengan baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sampai ke pergelangan tangannya. Jadi lengan Rasulullah itu sampai ke pergelangan. Orang Arab yang kadang-kadang pakai begini tu, kan ada bajunya pendek, kan? Tidak silap saya itu pakaian tidur mereka. Baju tidur sebenarnya. Jadi kalau pergi sembahyang jangan pakai yang pendek ni. Mereka pakai yang panjang. Dia tidak elok lah. Tapi kita ni kita beli di sana pendek, kita bawa pergi sembahyang kan. Kita ingat itu baju sembahyang. Rupanya itu baju tidur orang Arab yang pendek tu. Tapi tidak masalah lah, dia bukan pun nampak aurat. Cuma orang Arab ialah memang pakaiannya begitu. Macam juga Pakistan kemana-mana pun memang itulah pakaiannya, kurta dan seluar. Memang fashion dia begitu.
Kalau orang Arab lah berjubah, lagi ada serban begitu. Ndak kira lah orang tu orang agama kah, bukan agama kah, orang biasa. Kadang-kadang pergi pub pun begitu juga jubah. Orang Arab. Semua itu pakaiannya. Kan? Jadi kita kalau kita tidak mau ikut pakai jubah, ya kita pakai dengan pakaian kita, tidak ada masalah. Kan? Dia bukan merupakan satu kewajiban. Cuma apa yang Rasulullah pakai adalah qamis, pakaian yang labu di bawah lutut tadi, di atas separuh daripada betis, lengannya panjang sehingga ke pergelangan tangan. Kita pakailah pakaian baju dan dalam rangka niat kita mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, maka kita akan diberikan pahala. Hadis ini menjadi dalil bahwa sunnah lengan baju panjang cuma sampai ke pergelangan, maka sekiranya lebih maka dianggap membazir. Jadi kalau lebih panjang kena potong lah. Sama lah juga dengan kaki tadi, kalau lebih buku lali jadi kena potong. Ada ulama yang kata makruh. Bukan ulama lah, hadis sebenarnya. Kalau kita baca dalam hadis yang sahih, Nabi SAW mengatakan apabila kita sujud maka hendaklah semua ikut sujud sekali. Kan? Lalu kata Nabi, kami melarang untuk melipat baju serta mengangkat rambut. Maksudnya ketika ataupun mengikat rambut. Kalau kita solat, contoh tidak pakai kopiah, maka tidak boleh ikat rambut tu di belakang begitu. Ataupun ketika solat, termasuk dalam arti kata ketika kita sujud, tidak boleh kita buat begitu. Maksudnya apa? Kita kasih begitu, kasih kemas dulu baru kita sujud. Bukannya haram, makruh. Memang kita buat tu tujuannya supaya mengelakkan dari rambut kita tertutup di dahi. Maka untuk keluar daripada larangan tersebut, sebaiknya pakailah kopiah. Kalau solat tu pakailah kopiah. Kalau sekiranya tidak ada juga, pandailah kita sujud tu kasih rambut tu di depan sedikit baru tarik gitu. Tidak perlu buat begini. Ataupun lipat baju tidak boleh ya. Kadang-kadang kita terlupa juga kan. Kita baru ambil wudu, kerangka buat masuk, kita Allahu Akbar masih lagi begini. Kalau masa solat tu boleh lah, kita turunkan terus saja. Kalau mau butang tu mungkin lambat lagi kan, turunkan saja supaya kita terkeluar daripada larangan Nabi, di mana Nabi melarang kita melipat baju. Ada kalau saya belajar dulu, ustaz dia kata dia seolah-olah macam sombong. Kalau orang yang lipatnya dia macam orang mau cari gaduh. Jadi tidakkan kita solat menghadap Allah dalam keadaan begitu. Suatu kita kena turunkan semua baju. Ikut sama juga rambut, biarkan turun semua kan. Bila kita sujud semua sama-sama ikut turun. Itu dia punya antara hikmah dia lah. Okay? Supaya tidak menyalahi apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Demikian kuliah kita untuk malam ini. InsyaAllah kita ada kesempatan lain kita akan sambung lagi. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim wa li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi